En muchos patios de El Salvador todavía se esconden piezas como esta. Parece solo una piedra, pero en realidad es un mortero antiguo de cocina. Aquí se molían chiles, maíz y especias mucho antes de que existieran las licuadoras. Con otra piedra llamada mano o tejolote, nuestras abuelas preparaban salsas que hoy muchos aún recuerdan. Cada marca en esta piedra cuenta una historia, historias de cocina, familia y tradición. Objetos como este nos recuerdan cómo vivían nuestros antepasados y cómo la comida unía a las familias alrededor del fuego. Tal vez en tu casa también hay uno guardado. ¿Tú todavía has visto uno de estos?